Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ekkán message, uggwá hádis. Onorár muúntu share goríbolla mone hoór. Kiyólla añárár koumor bútore hodún ektelafat bicí asé. Añárár koumor bútore dhang goríyore manúic uggwáre de asé fotowa de féle, ite hárami, ite najayez, ite gunáhar, ite jahannami. Hén hoiyóre añárár koumor bútore yián am. Hárami insán, jahannami insán, munafek insán. Dóilla bodóilla dhán dhán fotowa ókkol de féle. Duniyai mogor oinno decór mazé héndilla no. Uggwá zodi gunáhar bonda dekíle edda íbare, íballa dua goré, Allah toré rahámot gorouk hén hoó. Te añárár koum cóñçottu cóñço cícor mazé dhoóñr dhoóñr fotowa ókkol dibo. Duniyair mazé tuñí ziín goríba goró, nicá hoó, gaza hoó, zena goró, zendilla goríba goró, hácor kiyamotor maçór mazé tuáñttú yíinor hísab diya foribó. Tuñí zendilla mutuwalli óiba ó, zendilla fotowa diba do, zendilla elómdar óiba ó, tuáñttú yó hácor kiyamotor maçór mazé yíinor hísab diya foribó. Aleme aluwar mazé de asé, hácor kiyamotor maçór mazé fottí zon zonolla hísab óibo. Toi tuñí aññí kiyólla fotowa ditam? Hone gunáhar, hone nahármani. Añára tuáñrár ham maincóre behétor nozor loiyóre soón, íballa dua gorón. Íba Rosulullah sallallahu alaihi hádisor mazé hoódde, tuáñra honó cómoi ekzonoré arekzone luksan goríbolla yó no báifo, ór bodnam goríbolla yó no báifo. Faille íballa dua goró, Allar hañsé hédayot dibolla. Te añára hé ummotor koum no né? Te añárár bútore kiyólla edún ektelafat? Zibá niki hádis aññí onorár muúntu share goríbolla hoóir, íba de Musa alaihissalamor thaimor mazé hádis. Allah tabarak wa taalattún uggwá hádis Musaré hókum óiye de, "Ya Musa, folana zongolor mazé uggwá mor dus mori giyé goi, za híbar zonazalla entezar gor goi, ór ar zedún niki de asé íbar zonazar mazé manúic cámil óibo, mui tarár gunáre beggúnore maf gorí dim" buli hoóiye. Allah tabarak wa taalattún wohí nazil óiye de Hozorot Musa alaihissalamor uore. Hoiyé de, "Ya Musa, folana zagar mazé uggwá de asé, mor bondú, mor dus uggwá, mor fúañijja uggwá mori giyé goi, za híbar zonazalla toiyari gor goi, ar maincóre yiáno boyan de goi, ze niki íbar zonazar mazé hácor óibo, cámil óibo, tarár gunáre mui maf gorí dim, taráre maf gorí dim" buli hoóiye. Ziyóttor mazé Musa alaihissalam de asé zongolor ikká zar, saádde mora uggwá lac. Aijja faijje ziyóttor mazé dekí, hoódde, "Ya Musa, ite de ó manúiccúa, zaré niki añára cómazottún ór farattún nelai de félaiyí, ite zenakur, nicákur, hár ekkán gollot kam ite goré, ite kiyólla Allar oliya boinné? Itar zonazar mazé añára cámil óile kiyólla Allaye añáráre maf gorí dibo" buli hoiyé. Yián ki mabala, ite de dhoóñr uggwá nicákur, zenakur manúic. Hétunor mazé Hozorot Musa alaihissalam Allar hañsé sual goijjé, "Ya Allah, tor bondaye de endilla hoór, ite de nicákur, zenakur manúic buli hoór. Toi tui Allaye hoódde itar zonazar mazé ze cámil óibo, taré edda maf gorí dim," en hoór. Allah tabarak wa taalattún gafi abas loiyóre Musare hoódde, "Ya Musa, ziín niki mor koume hoór, tará yó sóiyi hotá hoódde. Tará yó sóiyi hotá hoódde, ite nicákur, zenakur accíl de ói. Toi mui Allaye ziyán homor, yíano sóiyi hotá homor de. Tar zonazar mazé niki zedún manúic cámil óibo, tarár gunáre maf gorí dim." Toi wojá ki? Allar torfóttu boyan dedde, ya Musa, ze ottór mazé itaré hóraf manúic bóli hoi, faijja thíyaiyé beggúne zoñlot mari félai diyé goi. Ze ottór mazé molukor moot aibarottú óiye, ite ikká sar zoñl, uikká yó sar zoñl, sarí mikká sai zoñl. Honó mikkár dahá nái, honó mikkár insánor ki nái, insán nái, tará zoñlot mari félai diyé. Hétunor mazé de asé, asmanor uzu sai hoódde, ya Allah, mui bicí maincóttu fúinnom, hárisor mazé yó fúinnom, tui bicí rahámotor rahím. Saá moré de asé faijja thíyaiyé, e zoñlor mazé de asé félai de félai. Tui rahámotor rahím hoiyé de fúinnom Allah. Héen hoiyóre, héddur hoiyóre ibár de asé ruú giyé goi. Te Allah tabarak wa taala hoódde, ya Musa, zodi manúic íte zodi bana, tamam ummotolla zodi, héen hoité Allah more beggúnore maf gorí dis, more maf gorí de, ar tamam ummotore beggúnore maf gorí dis, mui Allah rahámotor rahíme taré de asé, tar hotá híanor zoriya mui tamam koumore maf gorí ditum. Honnán hoiyé de, mootor ottór mazé, ya Allah, tui bicí rahámotor rahím. Mui de guná goijjóm diri. More duniyaire de asé félai de félaiye. Tui rahámotor rahím hoódde no né. Tolla Musare hoódde, ya Musa, tui mor koume zaré niki zoñlot mari félai diyé goi, honó mikká dhéikka mikká saá kessú no dekír. More ikká saá zodi more ibáre Allaré zodi, mui Allaré zodi dhake dóitto gile, te mui Allar hók foroz de manúic ibáre maf gorí don, o salamotot mari don. Yaiyo, yián añárar ekkán Rohingya bái endilla hotá hoó zadde. Añárar koumor bútore bicí ektelaf ókkol asé. Añárar koumor bútore hóraf manúic nái de no asé. Mogor añárattún yiáno buzí saá foribó de ken, hár moot hon cokól loiyóre ó honikka hoi no fare. كل نفس ذائقة الموت. Hone hon amol loiyóre moribó de yián honikka hoi no fare. Hétolla behétor yián ekzone arekzon loiyóre bála taallukator mazé táko. Yiánor mazé Allar rahámot ó asé, ar tamam koumolla yó faida asé. Dec sáriyoré Borma, Bangladecor mazé aigiyé goi. Eçé yó zodi buzí no faillé, kiyamot aiyé fán buzí no faribá. Ziín niki tuáñrar bútore ekzonolla arekzonottún nofrot asé, iín zetodin bola zodi tuáñrar córiror bútore tákibo, hétodin bola kamiyab no óiba. Zedin niki de asé, ekzonoré ar arekzone ador muhábbotor nozor loiyóre saiba, incá Allahu taala, Allar torfóttu gafi rahámot añárar koumor uore óibo. Buzí só báiyain, duniya yián de asé sair din na, moot beggúnor fisá asé.